mucha presión y creo que ya se me han roto un poco los puntitos de los dientes. Listo, tengo malas noticias, estás bruxando, probablemente estás muy estresada y tus dientes están tensionando, están desgastando, están rompiendo. Si sufres de bruxismo severo, una de las opciones es la colocación de toxina botulínica a nivel de los maceteros. Eso relaja la musculatura y hace que tu masticación sea más suave.